Pamiarsa, umat sane embas ring wuku Wayang kasengguh mautama. Santukan punika umat Hindu sane embas ring wuku Wayang kaaptiang mangda ngamargiang upacara pabayuhan sapuh leger, pinaka wentuk ruatan utawi pabersihan anggan sarira sekala niskala. Wuku Wayang wantah wuku sane rauh nyabran ngenem bulan apisan, nepet ring rahina Caniscara Kliwon wuku Wayang. Wuku Wayang wantah wuku kaping 27 manut wilangan pawukon Bali sane kasengguh mautama. Manut dresta, umat Hindu sane embas ring wuku Wayang utawi ring Tumpek Wayang, ngawit rahina Redite wuku Wayang kantos Caniscara wuku Wayang, kapatutang ngamargiang pabayuhan oton sapuh leger. Umat sane embas ring wuku Wayang sajoning sastra kabaosang madue kalewihan minakadi ambek sane ageng. Antuk punika, ambek inucap patut kasomia antuk parikrama upacara bayuh oton sapuh leger. Sapuh leger wantah upacara sane kamargiang pinaka pabersihan majeng umat sane embas ring wuku Wayang. Salami aminggu wuku Wayang kajantenang pinaka rahina cemer sane mawasana ring kahuripan umat sane embas ring wuku Wayang. Antuk punika umat kaaptiang nunas panglukatan sapuh leger saking empu dalang sane nyolahang lelampahan wayang sapuh leger. Upacara puniki prasida kamargiang ngraga utawi masal. Nanging patut kaanutang ring iksa, sakti, desa, kala miwah tatwa. Yang disebut dengan sapuh leger itu bukan aja yang lahir di Tumpek Wayang, tapi dalam wukunya itu selama satu minggu. Kenapa? Karena wuku Wayang itu dikategorikan wuku yang apa, kala mangsa, wuku yang apa itu, yang sangat banyak mengandung apa itu, hal-hal yang negatif, ya. Karena di sana menurut Sunarigama ada pertemuan antara Sang Wayang dengan Sinta. Nah, di sana itu arah timur, karena kita ketahui bersama bahwa di dalam wuku Wayang itu selama satu minggu, apalagi yang kena hari Jumatnya. Itu yang disebut dengan juga kala mangsa, yang lahir di dalam wuku Wayang itu dikaitkan dengan salah lekad punika karena memilih waktu, padahal sebenarnya karena yang setiap lahir itu dia membawa hari kelahiran. Nah, karena wuku Wayang, dia memilih wuku Wayang itu lahir, barangkali di dalam kehidupannya yang dulu itu sangat berkaitan dengan kelahirannya pada saat ini. Nah, itulah berkaitan dengan wuku Wayang yang terkenal, yang dikenal oleh umat Hindu dengan upacara bayuh oton sapuh leger. Karena beda dengan bayuh oton yang lain, ya. Karena saat apa, saat bayuh oton sapuh leger yang lahir Tumpek Wayang harus mementaskan wayang. Nah, di sana juga harus dipuput oleh Empu Leger, artinya sulinggih yang pernah mendalami pewayangan. Jadi beliaulah yang berhak, yang memahami, yang mengetahui tentang seluk-beluk di dalam penglukatan sapuh leger. Nah, berkaitan dengan apa itu dilaksanakan bersamaan, sudah itu ada yang tidak punya biaya, tapi punya biaya diusahakan mandiri. Bagaimana dengan yang dilaksanakan kebersamaan? Apakah mengurangi makna atau tidak? Nah, di sana juga diatur secara etikanya. Kalau yang satu minggu itu Redite, dari Redite sudah mulai itu, karena saat itulah wuku Wayang turun Redite, Soma, Anggara, Buda, Rabu, Sukra sampai Saniscara terakhir. Kalau dia bersamaan umpamanya, bersamaan umpamanya diadakan, ada yang lahir hari Sabtu, ada yang lahir hari Jumat, dan lain dan seterusnya, itu bisa sapuh legernya satu, tapi paotonannya menurut dinanya itu Soma, Buda, Wraspati, dan lain itu suang-suang sesuai dengan dewaning paotonan, sesuai dengan uripnya Pancawara. Nah, niki bisa dilaksanakan untuk mengirit biaya, karena zaman sekarang seperti apa kita ketahui, kehidupan umat Hindu kita kan susah. Jadi itu yang ditonjolkan dalam pelukatan sapuh leger bayuh oton. Nah, sekarang kan sudah banyak mulai di griya dilaksanakan, kadang-kadang di PHDI melaksanakan. Antuk pabayuhan sane kamargiang umat Hindu sane embas ring wuku Wayang kajantenang pacang kadohang saking pancabaya, taler prasida ngeret indria. Kaaptiang antuk upacara bayuh oton sapuh leger, umat prasida dados jadma sane luwih becik, taler kadohin saking ala taler baya ring kahuripan. Sukma Bali TV.